Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Itu rè Jum'atan, du. Hayya 'alas shalah. Copo' tombu ghighina mon tajhem, yâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jhâ' pa'è, ko. Roso' sè kanan sampèyan nèka 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang, èghâbây rajina. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Kholil Yasin bâ' ikhlassa, lo' ètemmo. Mon terro taowa Kholil Yasin ikhlas apa enjâ', ghâmpang ngettèssèna. Onjhâng, jhâ' songkemmè. Mon ta' agrunggung, ikhlas. Cang sapa sè lo' agrunggung, Ka'? Ghulâ pa' kalè pangajiân ta' èsongkemmè. Bi' ca-kanca, telpon-telpon enjâ' jhâ' bânnè kèng ngala' derrep ko' bi' ghulâ. Pola èberri'è kala'a, ta' èberri'è dântè'a. Iyâ, pola ghi' anu, ro. Èdântè' tadâ' molè. Alhamdulillah, hadir di tengah-tengah kita channel Abu Qonita. Mudah-mudahan Abu Qonita bisa menjadi salah satu sarana dan prasarana untuk media dakwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan Kyai Haji Muhammad Ilyas Abdullah, Kyai Haji Imamuddin, Kyai Haji Saiful Imam, Kyai Haji Muhammad Zahri Syamsuddin, Kyai Rafiqi Imam, Kyai Fawaid, Kyai Subahar. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Abdul Manaf, Kyai Humaini, Kyai Zaini, Kyai Marhadin, tor jhughân ajunan Kyai Abdurrahim, tor jhughân Kyai Said selaku pangondhâng, bân sadhâjâ kyai, sadhâjâ ghuru sè hadir. Meskipun mungkin bâdâ asma sè ta' èsebbhut, tapè dâ' sadhâjâ ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Shahibud da'wah, shahibul manzil, ajunan Bapak Matsuli sareng Bapak Sahrawi, tor jhughân Ibu Nabiah sakeluarga, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara 1000 arè dhâri wafattaèpon almarhum Bapak Arnayan, tor jhughân tasyakkuran walimatul ursi, tor jhughân aqiqah dhâri Ananda Asroful Anam. Ngèrèng sè partama, parpangghiyân kaulâ ajunan èawwali sokkor dâ' Allah kalabân dhâbuwân alhamdulillah. Kalabân takdir bân kasokanna Allah, kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â apolonga kaulâ bân ajunan è kasempatan samangkèn dhâddhiyâ parantara pagghun apolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan ngarep Samoghâ'â maso' dhâri kalompo' bân golongan sè èambâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'attèpon, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, nyo'on sapora atas nama pribadi, terutama dâ' ajunan para kèyaè, para ghuru, manabi dân ghulâ dâpa'ang dâ' ka'dinto lambat, karna dân ghulâ ta' onèng jhâ' rang ghâjâ nèka ècor. Onèngnga dhimèn èpabeccè', tapè ta' onèng jhâ' sampè' notop jhâlân. Aslina ghellâ' sareng Kè Sa'id la èparèngè onèng èpakon lèbât dâjâ. Tapè sopir nèka ta' onèng jhâ' marghâ ècor, dhâddhi pagghun lèbât lao'. Akhèrra, pas nangghina poter ka tèmor polè nèka, pas dâgghâ para' sajjhâmma sè maso' ka lân-jhâlân kènè', sehingga ajunan sampè' adhânte' cè' abiddhâ, ta' langkong dân ghulâ nyo'on sapora, Ka', ghi. Tapè aslina bânnè ghulâ sè lambat, kèng sampèyan ngadâ' ghâllu sè ka'dinto. Èngghi, jhâ' sakènga sampèyan berangkat kol 12, bhunten. Dhâddhi bânnè ghulâ sè kalèro. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn ka'dinto acara saèbu arè otabâ haul. È man-ka'dimman hadirin, manabi bâdâ orèng sèdhâ ka'dinto pas èkèrèmè pamaosan tahlil. Manabi ca'èpon rèng compo' tahlilan, atahlil. Ta' onèng ca'èpon orèng porè, napa? Padâ tahlilan ghi. Compo' nèka bâdâ sè ngoca' tahlilan, bâdâ sè ngoca' aderres. Bâdâ sè adhâbu aderres kan, tadâ'? Tadâ', berarti Bhângkalan. Bhângkalan nèka aderres otabâ atahlil. Aponapa orèng sèdhâ nèka mè' èkèrèmè tahlil? Nèka sè èbahas bi' dhân ghulâ. Napa sè ènyamaè tahlil nèka? Tahlil ka'dinto kalimat la ilaha illallah. Nèka tahlil. Dhâddhi, ayo tahlil yu, maksoddhâ mayu maca la ilaha illallah. Nèka tahlil. Aponapa mè' tahlil sè èghâbây nyama? Tahlil nèka os-maosan kassa kan bânnya' èssèna kassa. Bâdâ istighfar, bâdâ sholawat, èngghi? Anapa mè' ta' ènyamaè istighfaran? Kassa kan bâdâ kulhuna, arapa mè' ta' ènyamaè kulhuwan? Ayo akulhuwan, yu. Bâ' kan èngghi. Anapa mè' tahlilan sè èghâbây nyama, mè' kalimat la ilaha illallahna sè èghâbây nyama? Karna sakèng dhâri aghung bân sakèng dhâri rajâna faèda bân manfaatta bân ghânjhârânna kalimat la ilaha illallah. Mangkana pas sè èghâbây nyama nèka korbhina. Mangkana, sadhâjâ sè kalowar dhâri lèsan, ka'dinto sè palèng bhâghus, dzikir. Dhâri sadhâjâ dzikir sè èpakalowar dhâri lèsan, sè palèng bhâghus tadâ' polè kecuali la ilaha illallah. Enga' napa rajâna la ilaha illallah, bân enga' napa aghungnga bân manfaatta kalimat la ilaha illallah? Mon abahas ghânjhârân, Ka', ghânjhârân nèka ta' peddhâng, padâ bân dhusa. Dhusa ghânjhârân ta' èkatèla' tèngalè ghi napa èngghi? Mangkana Kholil Yasin nèka kala' èonjhâng kèng polana dhusana ta' èkatèla'. Jhâ' sakèng arè ngalako dhusa tombu bulu, sèttong dhusa polè tombu bulu, Kholil Yasin dhâddhi ketthang bulâ, Mbak. Padâ. Jhâ' ghellâ' padâ. Ontongnga dhusa nèka ta' peddhâng, ghânjhârân ta'. Cuman mangkèn mon terro onènga, enga' napa aghungnga kalimat la ilaha illallah? Sanèka, hadirin. Mon bâdâ orèng kafir, bâdâ orèng kafir dhâri ghi' kènè' kafir sampè' omor 60 taon kafir, secara syariat haram maso' sowarghâ, wajib maso' naraka. Kèng coman pan omor 60 taon sè kafir nèka pas maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Sè kafir aobâ dhâddhi Islam. Aghâmana pas aobâ Islam. Sè dâ'-adâ'âng wajib maso' naraka, pas mangkèn wajib maso' sowarghâ, pas sadhâjâ dhusa dhâri ghi' kènè' sampè' omor 60 bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Gara-gara adhâbu, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" sakalèyan. Rajâ ta' rajâ, la ilaha illallah nèka? Orèng kafir bisa dhâddhi Islam, hadirin. Orèng sè kodhuna maso' naraka, aobâ mangkèn kodhu maso' sowarghâ. Kalakowan dhusa sè èkalako 60 taon, ghemmet ancor tadâ' sakalè. Padahal nèka coma adhâbu, "La ilaha illallah" sakalèyan. Aghâmana sè kafir èobâ dhâddhi Islam, sakèng dhâri aghungnga kalimat la ilaha illallah. Pon, nèka rèng kafir. Mon mangkèn rèng Islam, Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Man qara'a la ilaha illallah wa maddaha hadamat 4000 dzambin minal kabair." Mon bâdâ orèng porè, pas maos la ilaha illallah, hadamat 4000 dzambin minal kabair, maka dhusana sampèyan 4000 dhusa, bânnè dhusa kènè', dhusa rajâ, sè pentèng bânnè dhusa ka manossa. Ka Allah toman alako dhusa rajâ sampè' 4000 kalè. Pas maca la ilaha illallah sampèyan sakalèyan, pas semmo èpalanjhâng. Hadamat 4000 dzambin minal kabair. 4000 dhusa rajâna sampèyan bi' Allah èpaancor, èpatal-talan, èsapora tadâ' sakalè, gara-gara adhâbu la ilaha illallah sakalèyan. Hebat ta' hebat? Ghellâ' sampèyan maca tahlil napa bhunten? Kan maca ta' ghi? Sampèyan ghellâ' sè maca la ilaha illallah areng-sareng. Ompama lambâ' sampèyan mè' toman entar ka kerrabhân sapè. Ompama mè' sampèyan lambâ' toman entar ka sabunga ajâm. Otabâ ma' toman lambâ' nyendhemmè rèng binè' mandi. Bâ ma' ghellâ'. Wala pangalaman. Mon kèng tajhelling, enten lo' dhusa, Ka'. Mon nyendhemmè, mon kèng tanèngalè lo' napa. Mangkana dhâbuwâghi bi' Ghustè, bi' Sayyidina Ali, "Nadhratul ula laka, wa nadhratus saniyah alaika." Nèngalè dâ'-adâ'âng nèka dhing sampèyan, kèng rejhekkèna sampèyan, lo' dhusa. "Wa nadhratus saniyah alaika," kèng mon nèngalè du kalèna, dhusa. Lèbât èembong sampèyan. Kebetulan pèngghir songay, pas bâdâ rèng mandi, pas nèngalè sampèyan, ta' nyalèngap. Maka nèka lo' dhusa. Sè pentèng dhuli atolè, "Astagfirullah, cè' potèna sapa?" Sè pentèng dhuli atolè, ghellâ' sè nèngalè ka sè kèng tanèngalè, lo' sengaja. Nèka ca'èpon Sayyidina Ali, rejhekkè. Dhâddhi sampèyan nèka lo' dhusa. Sè pentèng kèng tanèngalè. Sè pentèng dhuli atolè, "Astagfirullah, cè' potèna ongghu, ollèna jâ apana la?" Kèng mon pas èbâli'i polè, "Apana juwâ kana?" Mon pas èbâli'i polè, "Apana jâ la nèka sè dhusa?" Bâli'i du kalèna nèka lho. Dhâddhi mon nèngalè sakalèyan, lo' ca'na sapa kana? Ko' ca'na Sayyidina Ali mon nèngalè sakalèyan lo' dhusa. Du kalèna jâ sè dhusa. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana pan ajhelling dâ'-adâ'âng, jâ jhâ' atolè kèya pas patotok sampè' marè. Iyâ, dhusa makè sakalèyan, berarti nèka ampon bâdâ pangaterro nerrossaghina kalakowan ma'siyat. Adhu, kèr-pèkkèr bi' ghutè, macem nyarè rèng mandi marèn. Mon kèng tanèngalè ta' dhusa, ngghi? Rejhekkè, tacalèngap, pas paddhâng, dhuli atolè, "Astagfirullah," sanèka, lo' napa. Kèng mon pas èbâli'i polè, lo' jelas ghi' buru lè' kempolè, la. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng Islam sè maca la ilaha illallah èpalanjhâng, hadirin. Ka'dinto 4000 dhusa ancor, 4000 dhusa atal-talan. Mangkana, coba bi' sampèyan pèrengngaghi, ulama mon atahlil, ko ta' èawwali kalabân èbâca lanjhâng tello kalè. Ngghi. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله الموجود قبل كل شيء. لا إله إلا الله الموجود بعد كل شيء. لا إله إلا الله. يبقى ربنا ويفنى كل شيء. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nèka bâdâ alasanna, arapa mè' èpalanjhâng ghâllu tello kalè? Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Mon maca la ilaha illallah èpalanjhâng, sakalèyan saos, 4000 dhusa rajâ bi' Allah èsapora, 4000 dhusa rajâ bi' Allah èpaancor." Amin, Allahumma. Bâdâ tor kadhâng pas lèbât dzikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Nèka la tello kalè maca la ilaha illallah èpalanjhâng, ta' èghâressa bi' lèsan. Tapè faidana bân manfaatta sangat berrâ'. Pa' èbhu dhusa rajâ, Ka', bânnè dhusa kènè'. Èpaancor ghârâ-ghârâ maos la ilaha illallah èpalanjhâng kadhi ghi' bhuru. Saè napa ta' saè? Mangkana mon ghi' ghellem entar ka pangajiyân, Ka'. Mon ghi' ghellem along-polong bân ulama ghulâ bân sampèyan, insyaallah bilâ'â bhâi sèdhâ, ta' kèra bânnya' dhusa sè èghibâ. Amin. Tangkè. Jhâ' serrèng karna dzikir nga' ghi' bhuru kan ta' èghâressa bi' ghulâ sampèyan. Oh, taona budiyân dhusa sè bânnya' ro-moro tadâ', mè' tadâ'. Rèya, toman pangajiyân maca la ilaha illallah èpalanjhâng ali-bâli bhâreng kèyaè. Akhèrra dhusa kaulâ bân ajunan èsapora. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, Allahumma. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètompowè tana, dhunnyana èkala' laènna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta, abâliyâ abâ' ta' bisa. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ontong ongghu sè andi' pottra, ngartè pangataowan aghâma, bân malem Jum'at Salasa ka kobhurân Yasinna èbâca. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadun. Mon bânnè pangajiyân, ta' kèra maos la ilaha illallah kadhi nèka. Èngghi. Toman mangghi sampèyan neng è dâ' langghâr orèng, wah, ngoca', "La ilaha illallah." Apa napa polè paghi' dâ' ngodâdhân? Apa sè èkoca'? Biwir bârâm-bârâm jawir, hayam panon coklat kopi susu. Èko. Kèng mon pangajiyân ta' èghâressa adzikkir. Mon ètarèma dhin sampèyan ghi' bhuru. Pa' pajembhâr sampèyan, pa' èbu dhusa. Setiap sèttong la ilaha illallah èsapora bi' Allah. Bânnè dhusa kènè', dhusa rajâ, ca'èpon Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Pon, bâlina polè. Orèng kafir maos la ilaha illallah sakalèyan, bi' Allah èobâ èpadhâddhi Islam. Sè dâ'-adâ' kodhu maso' naraka, mangkèn aobâ kodhu maso' sowarghâ. Dhusa 60 taon bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Mon Islam sè maos la ilaha illallah, pas sambi èpalanjhâng, ca'èpon ghellâ'. maka paèbu dhusa. Bânnè dhusa kènè', paèbu dhusa rajâ èsapora bi' Allah kalabân maos la ilaha illallah sakalèyan. Sè nomer tello', mon bâdâ orèng sèdhâ'â èporè, porè, ta' ènggi? "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Pasèra orèng sè kalimat terakhir la ilaha illallah pas sèdhâ. Sabellum sèdhâ sè dhâddhi kalimat terakhir la ilaha illallah, dakhala. Ca'na na'-kana' santrè kodhuna bânnè dakhala, yadkhulu, bhâkal maso'. Mon dakhala ampon maso'. Pasèra kalimat terakhir, la ilaha illallah, pas matè, ca'èpon Kanjeng Nabi, dakhalal jannah, ampon maso' sowarghâ. Mè' ampon. Bânnè bhâkal maso' sowarghâ. Ca'èpon ulama ngangghuy fi'il madhi tahqiqul wuqu', tadâ' burungan polè. Pastè, wajib. Ta' kèra lopot, jelas maso' ka sowarghâ mon kalimat terakhir la ilaha illallah. Sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah nèka bânnè abhâreng bân matè, Ka', bânnè. Bânnè, la ilaha illallah. Pas robbhu mèrèng, bânnè. Nemmo dimma mon ta' kèng ajhânjhiyân bân malaèkat sadhâjâ. Bânnè. Sè èkoca' kalimat terakhir la ilaha illallah nèka, marè adhâbu la ilaha illallah, lo' ca'-ngoca' laèn. Sè ngoca' la ilaha illallah arè Satto, pas kalènger tello arè, pas matè. Nèka la èjhâmin maso' sowarghâ. Sè pentèng marè la ilaha illallah, lo' ca'-ngoca' laèn. Mangkana mon bâdâ rèng matè, jhâ' kaloppaè talkèn la ilaha illallah. Pas bâdâ sè ngoca', "Lanjhâng ghâllu, Kè. Tako' pegghâ' ghântengnga'an dhâggi' pas matè kafir." Kan la ilaha tho' artèna tadâ' Pangèran, tako' pas matè. Lo' sampè' illallah, dâ' remma. Dhâbuna Syekh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani Al-Hasani adhâbuwâghi, "Ta' napa talkèn la ilaha illallah. Ompama bâdâ orèng matèya, kalimat la ilaha illallah ghi' ta' toto ghântengnga'an pas matè orèng nèka, maka ètolès adhâbu la ilaha illallah kamilan, secara samporna. Ètolès padâ bân sè ngoca' marè." Bâh, kan ta' marè ghellâ'. Makè ta' marè jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu. Arapa jhâ' èdhântè'a jhâ' la karè dhiddhi'. Ya. Ya, lo' bisa jhâ', "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ya, lo' bisa tè'-dhântè'an omor nèka. Mon dâpa' ka bâktona ta' bisa nyorot, ta' bisa maju. Sè pentèng adhâbu la ilaha illallah. Mangkana, Ka', mon kaulâ bân ajunan budiyân songkan, marè adhâ-kandhâ bân orèng kasatoto bi' sampèyan, "La ilaha illallah." Dâteng polè, "Kakè enga' ka engko', Tè? Engko' Sunardi, Tè." Kandhâ, "Iyâ, Nèng, engko' enga' ka kakè. Lakèna bârâs, iyâ, engko'." "Iyâ, Tè, sapora'aghi, Tè, yâ. Kakè sakè', Tè, sapora, tako' kakè matè kaadâ', Tè." Bân tabok colo' engghi, yâ, Tè. Iyâ, mangkana orèng paè-patèna kaadâ'. La, ompama la marè akandhâ sanèka, totop sanèka. La ilaha illallah. Wah, neng-enneng. Dhâddhi, ompama dhâggi' matè, kalimat terakhir, la ilaha illallah. Paham, Ka', ghi? Jelas? Torè molè. Hah? Bapa' koca'na jelas. 2 jam. 2 jam. Kaulâ pidato mon kèng èbâtessè jam, makè 5 jam kaulâ ghellem. Kèng mon èbâtessè adzan asar, ta' endâ' kaulâ. Kèng mon 5 jam, mayu, jhâ' kennèng poter tang jam, ya. Makè mènta 8 jam, padâ, ya. Torè. Allahumma sholli ala Muhammad. Hebat ta' hebat kalimat la ilaha illallah nèka? Orèng kafir bisa aobâ aghâma langsung Islam, hadirin, gara-gara kalimat la ilaha illallah. 4000 dhusa rajâ sè èkalako bi' kaulâ ajunan ancor atal-talan kalabân kalimat la ilaha illallah sakalèyan. Sèdhâ, pas kalimat terakhir la ilaha illallah. Èjhâmin bi' Kanjeng Nabi, ta' burung polè, ta' kèra lopot polè, pastè maso' sowarghâ. Sampè' Kanjeng Nabi ngangghuy kalimat madhi, dakhala, ampon maso'. La èkabâlâ ampon maso' bi' Kanjeng Nabi. Sakèng dhâri pastèna ta' kèra burung polè mon kalimat terakhir la ilaha illallah, pastè maso' sowarghâ. Mangkana, mon bâdâ rèng sèdhâ talkèn, Ka', la ilaha illallah. Sakèng bellâssa Allah, tè, sakèng bellâssa Allah. Kalimat la ilaha illallah nèka èkaoca' ta' osa akebbi' bibir, tè. Sè laèn ghi' akebbi' bibir. Subhanallah. La ilaha illallah, makè lanjhâng, bhunten. Napa maksodda? Makè sakè' sara sampèyan, bibir la ta' bisa akebbi'. Mon jhilâ ghi' bisa èpaghuli, ghu ta' ghi' bisa adhâbu la ilaha illallah. Jelas? Sakèng bellâssa Allah. La ilaha illallah nèka ta' osa maghuli bibir, cokop jhilâ tho. Mangkana mon bâdâ rèng sèdhâ, kopèngnga, "La ilaha illallah." Pas aghuli jhilâna. Ampon ambuwâghi, jhâ' telkèn polè. Nelkèn nèka lo' kodhu li-bâli. Bânnè pas ètoro'è èporè rowa, wah. Allah. Allah. Bânnè kodhu dâ' iyâ. Iyâ kan bâdâ biyasana, kan. Jhâ' amolè kol 7 sampè' dhuhur ta' ambu. Wah, pal-pal. Kapan lesso pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè ko'?" Jhâ' ghellâ', Bu'. Ora ta' lem matè cekkel. Enjâ' nalkèn rè lo' kodhu li-bâli, Ka'. Napa sè ènyamaè talkèn? Nalkèn nèka nonton, nalkèn nèka malaè. Dhâddhi mon la atoro' jhâ' la bâlâi bhâi. Paham? Padâna malè na'-kana', "Ka bârâ', Cong." La ka bârâ'. Ghi' èkoca' polè, "Ka bârâ'." Yâ sè la ka bârâ' ghi' ro ka bârâ' dâ' remma. Dhâddhi nalkèn, "La ilaha illallah." Pas aghuli jhilâna, "La ilaha illallah." Ambu jhâ' telkèn, Ka'. Jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Toghuwi maca'aghi Yasin, toron rahmatta Allah. Maca'aghi Ar-Ra'du, ghâmpang kalowarra nyabâ ta' malarat. Enten ta' osa telkèn pas li-bâliyân rowa. Paham? Jhâ' jâ-kajâ, jhâ' jâ-kajâ. Jhâ' rèng matèya ro lo' tengngel, kan. Dhâddhi bânnè bâkto, "Allah." Oh, jhâ' ghâtawâ è dikasan lao' dhisa. Enten, padâ bi' na'-kana' kènè' èadânin. Na'-kana' kènè' èadânin, karo kèng nyamana tho adzan. Lo' kodhu pakajâ, lo' kodhu laguwaghi. Na'-kana' kènè' lahir, kan èadâni ghi. Kassa karo kèng kalimatta sè kalimat adzan, lo' padâ bân adzan biyasa rowa. Cokop sanèka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sanèka, Ka'. Bânnè pas ètoro'è Jum'atan rowa. Hayya 'alas shalah. Capo' tombu ghighina mon lanjhâng, dâ. Iyâ, jhâ' jhâng-lanjhâng, ha. Sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka. Kèng mon ta' biyasa adzan, latèyan tako' nyaladâr, tè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jhâ' pa'è, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi orèng kafir maca la ilaha illallah, pas dhâddhi, orèng Islam maca la ilaha illallah, dhusana bi' Allah 4000 dhusa rajâ èsapo. Orèng sèdhâ'â mon pas ghi' bisa asango la ilaha illallah, èka maso' sowarghâna Allah tanpa mangmang polè. Nèka la ilaha illallah èbâca sakalèyan. Pas kadhi napa? Manabi la ilaha illallah èbâca èbâli'in 33 kalè. Salala èbâli'in 33 kalè sè maca bânnè kasorang, satanèyan, saamper, salangghâr, kan bhâreng ghellâ' ghi. Salala èbâca 33 bânnè sakalèyan, sè maca bânnè kasorang, pas èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Bânnè rèya sè sèdhâ, Ka'? Gumandhâ. Adiyâ, Pak, ghântheng aja. Iyâ, matè kèng empo' odi' ghi' namen nèka. Ya, ghellâ'. Pon. Kadhi napa mon pas la ilaha illallah napa èbâli'i 33? Sala èbâli'i 33 sè maca orèng atosân. Èkèrèmmaghi ka rèng kasorang Bapa' Arnayan. Ghulâ atanya'a ka sampèyan. Salamet napa ta' salamet nèka? Wuh, ta' osa dhukonnaghi, peddhâng, Ka'. Ta' ghi' teggu ka tellor mon kaè. Jhâ' rèngan sakalèyan, rèng kafir maca sakalèyan dhâddhi Islam. Rèng Islam maca sakalèyan 4000 dhusa rajâ èsapora. Mon sabellun matè èkasango, èjhâmin maso' sowarghâ. Nèng sakalèyan, kadhi napa mon pas la ilaha illallah èbâca 33, pas sè maca lo' kasorang, pas èbâghi ka rèng sèdhâ. Abuh, cè' salamet. Dâ' bânnè karo salamet. Cè' salamet, Bapa' Arnayan nè mangkèn. Amin, kote. Allah, jhâ' berkatan di' ghândhuwâ'ân bisa ta' amin, sampèyan. Makana dhimèn, è Bhângkalan nèka bâdâ ulama rajâ asmana Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Makamma bâdâ è Martajasa. Syaikhona Khalil nèka sèttong bâkto, Ka', nèka toman èonjhâng ka acara haul 1000 arè nga' mangkèn nèka. Polana Syaikhona Khalil kasokan rabu, hadirin. Abu, ghâjâ èkaparlo bi' towan romana. Nyèwa terop, nyèwa salon, tatangghâ èonjhâng kabbhi, ta' cokop nyambelli ajâm, nyambelli sapè. Polana Syaikhona Khalil kasokan, èparajâ acarana, Ka'. Dâpa' Syaikhona Khalil, parèksanè bi' Syaikhona Khalil. Sèra sè sèdhâ? Nèka, Kèyaè, èbâca. Oh, Demmong bin Bungkel. Kan dhiyâ mon lambâ' nyaman. Al-Fatihatu ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin. Wa khususan ila hadratir Ruh Demmong bin Bungkel wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima. Al-Fatihah. Maca Fatihah kabbhi. Marè maca Fatihah, Syaikhona Khalil pas maos sanèka. Afdaludz dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma taqabbal wa ausil ma talawna wa ma qara'na minat tahlil hadiyatan wa wasilatan. Pas palèman marèna Syaikhona Khalil. Enjâ' kapan Syaikhona Khalil ghubâr, binèna towan roma ghighir samalem ta' ambu sakalè. Pappa'an takaè. Teppa' ka kèyaè apa? Jhâ' onjhâng kèya. Engko' dâgâ nyambelli sapè abi' sèttong, terop larang, sèwana korsè madâteng. Tatangghâ èparabu kabbhi. Sè mèkkèra bulânan, sè alako 3 arè ta' ambu sakalè. Sè atana' lo' tèdung rèya èko. Iyâ mon tèdung kodhon. Konè', Ka', berkatta, Ka', ta' man-toman, Ka'. Pènta polè songkemma ta' man-toman. Kèyaè bu'-tabu'un jiyâ. Karè ènyarèyaghi èpabânnya', karep apa èsadhiyâ'aghi kabbhi, songkemman èpatebbel. Ternyata maca la ilaha illallah tello kalè pas terros molè ta' ca-maca kèya. Wuh, duka sè binè', sè lakè' jhâ' rèng la sè binè' la ghâridhu samalem ghi' lagghu tolè acabis ka Syaikhona Khalil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Sampèyan? Èngghi, Kèyaè, sapora, Kèyaè. Enten ta' ponapa, ngonèna berkat, Kèyaè, kok. Yâ, jhâ' la Syaikhona Khalil wali, Ka', èpangghi. Lakar ta' èbukka' berkat, ta' èdântè'aghi bi' ghulâ, kok. Sapora, Kèyaè, sapora, Kèyaè. Nè'-binè' malem, Kèyaè, samalem ta' ambu sakalè. Ghulâ tèghâ ta' ngèdhâ tèdung, Kèyaè. Mon pas sampè' ta' entar ka sampèyan, haram sabulân ta' kèra èberri' ghulâ, Kèyaè, kok. Nasè'. Nya' ghellâ', soro molè kadâ' ka'nè. Molè kadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya Syaikhona Khalil pas makon santrè. "Santrè, coba sapè paka' kanto sèttong." Mola'aghi sapè bi' santrè. Tèmbhângan bessè kaè paka' kanto. Tèmbhângan bessè rajâ èghibâ, Ka'. Saamponna sapè bân tèmbhângan bessè la bâdâ è adâ'na Syaikhona Khalil sanèka, hadirin. Akhirnya Syaikhona Khalil, pas sapè rè sè bâ' dinna' nè, èpaongghâ sapè nèka bâdâ è kanto nèka. Sè è bun kantona tèmbhângan sèttongnga bi' Syaikhona Khalil ènolèssaghi kalimat la ilaha illallah ka kertas sakalèyan, pas èsabâ', ko ta' pas robbhu tèmbhânganna sapèna ngalto'. Ternyata sapè sèttong bân tolèsan la ilaha illallah, ghi' berrâ'ân tolèsan la ilaha illallah sèttong sè ètolès bi' Syaikhona Khalil. Pas mèsem Syaikhona Khalil. Sapèna sampèyan sè sèttong nè, bân tolèsan la ilaha illallah, ghi' berrâ'ân la ilaha illallah sèttong. Nèka tolèsan ta' èkoca'aghi, nèka nèng sèttong lo' tello kalè. Bu, sapora, Kèyaè, sapora, Kèyaè. Bhunten, burung berkaddhâ Kèyaè ta' èkonè'na Kèyaè, ko. Kala' nèka jhâ' wali, Ka'. Bisa abuktèyaghi sanèka, hadirin. Sakèng dhâri hebatta kalimat la ilaha illallah. Mangkana è porè, mon bâdâ rèng matè, mayu' atahlil. Apa atahlil? Maca la ilaha illallah. Paham, ghi? On. Mon la paham, insyaallah ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' mon la ngartè sanèka, ketika atahlil, insyaallah èpakhoso', èpaongghuwân. Mangkana bi' towan roma kan èpadâtengngaghi kèyaè, ma' lè teppa'. Karna bâdâ tahlil nèka orèng jhât-ngajhât. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpèna malaèkat dâgâng nganto'. Santa' ghâllu. Bâdâ lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, can malaèkat jhâ' empor-pora ngaraè ko. Pateppa', hadirin, karna sè èbâca ka'dinto bânnè kalimat dan bâdân. Palèng utamana dzikir. Sè kalowar dhâri lèsan ka'dinto sè palèng bhâghus nèka dzikir. Dhâri sadhâjâ dzikir sè kalowar sè palèng bhâghus kalimat la ilaha illallah. Sehingga mon sampè' èdhâbuwâghi la ilaha illallah nè, ghulâ bân sampèyan ta' kèra ta' burung, pastè salamet. Mangkana dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ sè hadir nèka pastè maso' sowarghâ kabbhi. Ta' sowarghâ dâ' remma, Ka', jhâ' sampèyan atosan kalè maos la ilaha illallah, Ka'. Jhâ' la ilaha illallah sakalèyan bhâi kaulâ bân sampèyan dhusa nya'-bânnya' ampon èpatadâ'. Allah nèka, hadirin, ta' padâ bân rèng porè. Orèng porè nèka mon andi' 1000 kabhâghusân, èteppanè sèttong kasala'an, èlang ta' èlang kabhâghusân nya'-bânnya' rowa? Atokar apa ta' atokar? Allah nèka sabhâligghâ, dhusana sampèyan anya'-bânnya', sampèyan ama'sèyat ka Allah abu-èbu, èteppanè la ilaha illallah sakalèyan ghemmet dhusa sè nya'-bânnya' rowa, Ka'. Nèka Allah, mangkana haqqullah ala sabilil musamahah wa haqqul adami ala sabilil musahah. Mon bân Allah urusan ghâmpang, sè malarat jâ mon bân tatangghâ. Jelas? Ca'na sapa sè lo' maso' sowarghâ sampèyan? Jhâ' dhing sampèyan maca la ilaha illallah èli-bâli tho. Ca'na sapa sè ta' salamet sampèyan? Kèng coma jhâ' dhing-ngènthèng, kan jhâ' sowarghâ kana' mayu sampèyan ngèco' rebbhâ kan dhidhir. Sè acem-macem mon ngènthèngngaghi, tako' ngènthèngngaghi nèka. Dhâddhi lan-jhâlân ta' salamet. Jelas? Salamet. Napa-napa polè sampèyan mangkèn pas entar molaè kol 8 sampè' kol 12 ta' palèman. Aduh, la jelas sowarghâ dhika. Amin, kote. Allah, cè' dâ' iyâ dinna' rè. Arapa sabâb? Sampèyan mangkèn nèka mabhunga Ibu Nabi, yâ. Mabhunga Pa' Mat Sali. Mabhunga Pa' sèra polè, tong ghi' buru bâdâ polè. Pa' Sahrawi. Sampèyan mabhunga. Ta' osa bahas dzikir. Kèng mabhungana towan roma nèka, bhâi sampèyan la ghânjhârân rajâ. Orèng mon mabhunga orèng laèn, idkhalus surur li qalbil mu'min, nèka hadis jelas. È dâlem kobhur bi' Allah bhâkal èpatèra', è mahsyar èparèngè bhâreng. Amin, Allahumma. Sampèyan sè nèka hajhâddhâ Pa' Ibu Nabi, Pa' Sahrawi, Pa' Mat Sali. Nèka è ara mahsyar sampèyan budiyân orèng kabbhi tempona ruwet, sampèyan pas bâdâ bhârengnga bi'-dhibi'ân. Mon bâdâ bhârengnga, Ka', orèng nèka makè ruwet lo' patè sara. Èngghi napa èngghi? Sampèyan porè rè, èbâghi ka sampèyan kabbhi. Tana, roma, kabbhi saporè, sadhisa porè èbâghi ka sampèyan kabbhi. Senneng napa ta' senneng? Sè senneng mon bâdâ bhârengnga. Mon kadhibi', billahi makè ghulâ ta' endâ'. Apa kalakowa? Sadhisa porè èbâghi kabbhi, mon parlo sarampènang bâghi kabbhi ka ghulâ. Kèng kadhibi' èro neng bi'-dhibi'ân. Dinah, Ka', ango' nengnga tana samèter bârâmpa? 5 mèter, 3 mèter, kor bâdâ parabânna. Ngaghilna aja. Apa kan èngghi, Ka'? Nabbhi Adam nèka bâdâ è dâlem sowarghâ, hadirin. Bâdâ è dâlem sowarghâ Nabbhi Adam. Polana kadhibi' ghânggu. Akhèrra pas mènta ghânggu. Pas èmothèkaghi tolang rosong sè kacèr, pas èghâbây Ibu Ha. Mangkana sampèyan tolang rosong sè kacèr èlang èddu. Mè' èlang, èghâbây rajina sampèyan, yo. Ca'èpon kètab Khamsul Basair, rèng lakè' rosong èlang sèttong. Polana Nabbhi Adam èkala' rosok sè kacèr èghâbây Ibu Hawa, maka rèng porè sè lakè' rosong èlang jiyâ sèttong èghâbây rajina sampèyan. Èngghi ongghuwân. Rosok sè kanan sampèyan nèka 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang, èghâbây rajina. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Kabâlâ dhâggi', lè', andi' korang tello', wah. Mon ta' èngghâ lagi cemètthè, lè', tek-tek karèna, iyâ, lè', kèna' 10 sè ghemmet. Dhâddhi, è ara mahsyar kaulâ bân sampèyan ruwet. Mon orèng nèkanè hajhâr towan roma, ghu ta' pas èparèngè bhâreng, hadirin, pas èoman bi' bhârengnga. Jhâ' sassa kè' bâdâ engko', èko. Pramèla ka'dinto. Ajunan mangkèn sè hadir, ta' osa bahas dzikir, ra. Ghân nèkanè hajhât, mabhunga sohibul hajah. Sampèyan ka'dinto ampon la èssèna sowarghâ. Amin. Abâ, acara nèka pagghun sukses ta' kèng polana sampèyan ta' palèman, Ka'? Ta' ènggi? Mon ghulâ makè kadhi dâpa' kanto polana abit ghâllu pas ghubâr. Wah, jhâ' abit dhâddhi nara molè. Pas palèman kabbhi, ghulâ dâpa'. Burung ta' burung acarana? Burung makè ghulâ dâpa' u-jhâu mon sampèyan palèman, Ka'. Èngghi napa ènggi? Ghârâ-ghârâ sampèyan pagghun, ghârâ-ghârâ sampèyan ka'dinto ta' aghânjhâghân acara pas sukses. Èkèng coma sè apidato kodhu ngartè. È bâbâ ro molaè kol 8. Ènggi? Mon Kholil Yasin makè apidato sampè' kol 1, sè è bâbâ ta' kèra aghuliyân. La apidato sampè' kol 2, ta' kèra molè, kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'ân. Kèng mon pas apidato sampè' kol 1, dâpa' ka bengkona èpèsowè makè Kholil Yasin. Colo'na Kholil cè' lanjhângnga èko. Arapa, Ka'? Billahi ghi' ta' ngarè' engko' ghellâ'. Dhâddhi, mon sampèyan nèka, insyaallah, ghân nèkanè hajhât towan roma, ka'dinto ampon dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ, mandhâr ètarèma. Mon Kholil Yasin ta' ètemmo, Ka'. Kholil Yasin makè jhâu dâri Bhângkalan, Ka', kanto. Bâ' ollèya sowarghâ, bâ' ollèya ghânjhârân, ta' ètemmo. Karna amal nèka mon sè dhâddhiyâ ghânjhârân kodhu ikhlas. Mon sampèyan la jelas ikhlas. Kholil Yasin ta' èpangghi, arapa? Ghulâ makè jhâu ta' hebat, makè jhâu bânnè kèng pèlak, jhâ' ghulâ bensin èghântè'è. Apa kan èngghi, Ka'? Sampèyan sapèdaan, sala sapèdana ghi' leddhuk, ghi' kotor, bensinna lowang, èghântè'è bensinna. Palèman kèr-pèkkèran. Kan enten kan ghi? Èangghep biyasa, berarti ikhlas sampèyan, Ka'. Kholil Yasin bâ' ikhlassa, lo' ètemmo. Mon terro taowa Kholil Yasin ikhlas apa enjâ', ghâmpang ngettèssèna. Onjhâng, jhâ' songkemmè. Mon ta' agrunggung, ikhlas. Ca'na sapa sè lo' agrunggung, Ka'? Ghulâ pa' kalè pangajiân ta' èsongkemmè. Bi' ca-kanca, telpon-telpon enjâ' jhâ' bânnè kèng ngala' derrep ko' bi' ghulâ. Pola èberri'è kala'a, ta' èberri'è èdântè'a. Iyâ, pola ghi' anu, ro. Èdântè' tadâ' molè. Pa' kalè konjhângan ghulâ. Ta' èsongkemmè. Agrunggung, ta' agrunggung ghulâ. Aserro, ta' aserro. Ngoca', lo' ngoca'. Nelpon, bhunten. Kèng ngalkal è dinna' rè, Ka'. Enjâ' mè' dâ' iyâ. Iyâ lo' aserro, iyâ lo' ca'-ngoca', kèng atè ngolbek. Dhâddhi mon kèr-pèkkèr, ya Allah, ca'na ghulâ. Kèr-pèkkèr mon abahas ikhlas ta' ikhlas ghi' na Kholil Yasin. Ghi, dhâddhi rèng ta' ikhlas nèka lo' kodhu ngoca', lo' kodhu aserro. Makè lo' colo' ta' ca'-ngoca', kèng mon è atè ngolbek berarti. Dhâddhi kèr-pèkkèr ca'na ghulâ, ghulâ bâ' dhâddhiyâ ghânjhârân, pidato makè jhâu, ya Allah, dhâddhi sapora ca'na ghulâ. Mangkana mon abahas mangkèn, sampèyan nèka la jelas sowarghâ karna pastè ikhlas. Sampèyan bensinna lowang, sapèdana kotor, ta' asa'-kasa', iyâ ta' arep-ngarep. Iyâ, èngghi, Ka'? Kan ta' arep-ngarep sampèyan. Iyâ, enjâ' lo' asa'-kasa', artèna matè urusan. Sementara ghulâ pas ta' èbensinin. Kan makè lo' ca'-ngoca' è atè, ro. Masa'? Kan dâ' iyâ ghi' nèro. Kan bhunten bânnè kèng anu, Bu, bhunten. Enten. Bânnè kèng anu, bhunten. Bhunten, nèka kèng abahas masalah ikhlas. Dan ghulâ makè la cacar tè jhubâ' kan dâ' ghulâ nè. Enten ta' napa. Ta' parcajâ la tes dâggi', jhâ'. Enjâ' lo' pa-apa lo' kèra ca'-ngoca' ko'. Ajâ' songko' haram enjâ' ta' apa-apa. Mandhâr nemmo di jalan lain. Iyâ, masalah ca'na ghellâ' atè aghuli, jhâ' la dhing manossa, ta' èngghi, Ka'? Èng bi' ghulâ ketika èken-rèken, mon atè ghi' aghuli nèka berarti ghulâ ghi' ta' ikhlas. Èngghi. Dhâddhi kèr-pèkkèr, "Ya Allah, bâ' dhâddhiyâ sowarghâ ghulâ pidato." Kèng ghulâ mèkkèr sanèka. Ghulâ ompama sè apidato nèka lo' dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâ. Kèng apolong bân sampèyan sè atosan jumlana, sè la jelas maso' sowarghâ kabbhi. Dan ghulâ mandhâr ètarèka, pas noro' maso' sowarghâ abhâreng sampèyan. Kèr-pèkkèr, bisa saja mon dân ghulâ nèka maso' naraka, bisa saja sampèyan maso' sowarghâ. Kèng mandhâr bi' Allah padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Dân ghulâ ngamponga ka sowarghâna sampèyan budiyân. Amin. Akattènga sè ngajhâk kettè, Ka'. Mandhâr padâ'â salamet. Amin. Allahumma. Pon, pramèla ka'dinto kalimat la ilaha illallah. Napa-napa polè èokor kalabân sapè sèttong, hadirin. Èokor kalabân acara sè abi' 50 juta kadhi mangkèn. La pas okor bân dhunnya bân saèssèna pagghun bherrâ'ân kalimat la ilaha illallah. Apa-napa sabâb? Sowarghâ. La ilaha illallah. Sementara dhunnya ka'dinto ta' èghibâ matè. Mon ta' kalèro, dhunnya nèka bisa adhâddhiyâghi lan-jhâlân calaka, bisa adhâddhiyâghi lan-jhâlân cobâ, molaè ghi' ta' matè. Dhâddhi kaulâ mangkèn acarèta. Setuju, ghi? Nah, mangkèn ta' setuju, apa ghuna carèta? Acarèta kadhibi'. Kaulâ acarèta atorè pas molè marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka. Dhimèn bâdâ sèttong nabbhi nyamana Nabbhi Isa. Nèka kaulâ acarèta bahwa dhunnya nèka mon kadhung ta' kalèro, hadirin, ta' adântè' matè. Ghi' alam dhunnya musibah rajâ. Bâdâ sèttong nabbhi nyamana Nabbhi Isa nèka melakukan perjalanan. Pa' bâdâ sèttong orèng terro noro'a. Ca'èpon Nabbhi Isa, "Yâ mayu pola noro'a." Noro' sè orèng nèka. Bi' Nabbhi Isa apa? Èberri'in sango. "Mayu mon noro' engko' yâ ghibâ'aghi sango rè." Napa nèka Nabbhi Isa? Arè roti. Dhâggi' mon lapar tengnga jhâlân ro lèkènèng kakan, yâ. Tegghu', yâ, jâgâ, jhâ' li-ghuli, lèkènèng kakan ghâbây sango dhâggi' rèya. Wah, èngghi, èngghi. Ghibâ, Ka', ghibâ, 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 ghibâ. Dâpa' ka tengnga jhâlân, hadirin. Sè Nabbhi Isa nèka abhâjâng ngadhep dâ' ka Allah, Sè neggu' roti nèka pas lagi pèkkèran. Rotina tello', orèngnga duwâ'. Kan lebbi sèttong, rè. Arè pola jhâ' èkakana sèttong lo' pa-apa pola, rè kala', kèco' bhâi sèttong. Pas èkèco', hadirin. Panèka, Ka', manossa nè mon bâdâ kasempatan, maka terkadang dhâddhi orèng mellèng nèka bânnè kèng atèna jhubâ', kèng andi' kasempatan. Kejahatan itu terjadi bukan karena adanya niat pelaku, tapi karena adanya kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Paghellâ' ta' aniyat ngèco' anè, Ka'. Kèng mon la roti bâdâ è tanang, apa, ghemmet, Ka'. Orèng ghus-bhâghus, èteppanè proyek, ampo èlang ghân samano. È Bhângkalan, è Bhângkalan. Aslina hot mix tebbella kodhu 10 senti, karè 7 senti tebbella. Èlang 3 senti, dâ' emma, èontal. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è Sampang adâ', ta'? Adâ' sè ngakowa. Pramèla ka'dinto. Marè kèdingngaghi. Ghu ta' pas èkèco' sè roti rè, Ka', sèttong èkakan. Mon pong ta' èkatèla' ghu kakan. Paghellâ' ta' aniyat ngèco'. Kadhung kabâdâ è tanang. Èkèco' nèka mon bâdâ kasempatan manossa nèka. Akhèrra, hadirin, lapar marèna. Ca'èpon Nabbhi Isa, "Lapar, Kè', mayu kakan rotina ghellâ' roh." Antorè Nabbhi Isa, èbukka'. Bâh, ma' karè duwâ'. Jhâ' rèng ghellâ' tello'. Sapa sè ngakan? Lha, ta' onèng Nabbhi Isa. Bâ ta' onèng dâ' remma jhâ' kakè sè neggu'. Sampèyan ghellâ' kan abhâjâng, ghulâ kan maso' ka songay ghellâ' aodu' kassa'. Ngara bâdâ sè ngakan. Bâ sapa sè ngakan? Ta' onèng, billahi ta' onèng ghulâ. Oh, iyâ dinah la pola ta' tao. Ya wis, ayo la kakan bâdâna. Dhâ'âr kaduwâ roti nèka. Jhâlân polè. Dâpa' ka bâktona ngakan polè, lapar, roti la tadâ' sè èkakan. La marè dhâ'âr ghellâ'. Jhâ' sèttong la marè èkèco'. Akhèrra ca'èpon Nabbhi Isa, "Anu bhâi rèya, nyarè kèddhâng. Mayu belli, mayu tono, kakan kèddhâng, yâ." Wah, èngghi Nabbhi Isa. Èbelli tono. Èdhâ'âr kèddhâng nèka ta' èabi' karè sapokang, Ka'. Dâ' remma karè sapokang, rè èghibâ dâggi' bâu. Ta' èkakan mubazir, èkakan la ta' buwâ'. Akhèrra bi' Nabbhi Isa tèmbhâng mubazir. Kèddhâng nèka, wah, ègeppa' bi' Nabbhi Isa. Kèddhâng jâgâ polè, biiznillah. Pas kèddhâng sè karè sapokang nèko pas odi' polè, dhâddhi kèddhâng sèttong polè, jâgâ polè, buru polè. Pas ghetton santrèna. "Apa? Mè' andi' èlmo rawa rontek sampèyan, Nabbhi Isa?" Panèka jhâ' èberri'na ghulâ nyaman mon bâdâ sapè tapèna PMK matè, ro kennèng ghedhâk odi' polè. "Ajhâri ghulâ, Ki, ajhâri ghulâ. Ajhâri ghulâ terro nèka ka èlmo nèka ghulâ." Ca'èpon Nabbhi Isa, "Èngghi, iyâ, yâ, jhârna. Jhâ' arè èlmona Allah. Lakar la kodhu ajhârraghi." Kèng bâdâ saraddhâ mon terro ajhârâ. Ampon kabâlâ saraddhâ, napa'a bhâi bi' ghulâ saraddhâ èpenno'na, sè pentèng ajhâri ghulâ. Saraddhâ sèttong. Ponapa Nabbhi Isa? Sè ngakan roti ghellâ' ro sapa? Lha, jiyâ Nabbhi Isa èko. Arèya mèkkèr kèya mon èkabâlâ jhâ' arè sè ngakan sala ta' èajhâri ètapok kan arè. Ya, orèng ta' onèng, ko billahi ta' onèng. Ya, tèghâl mon ka'issa' saraddhâ makè ta' ajhâr. Oh, ya wis lah, jhâlân polè. Adhu kepok bân songay, Ka', è lao'na nèka. Ghâlâdhâgghâ ghi' lo' dhâddhi. Nyebrang ta' bisa. Ca'èpon Nabbhi Isa, "Neggu' ka bâu kakè." Neggu'. Atèngka è aèng, Nabbhi Isa nang ngambâng. Ghu ta' pas ngambâng kèya sè budiyân. Wah, ango'an nèka tèmbhâng ghellâ' Nabbhi Isa. Ghellâ' makè ta' èajhâri lo' pa-apa bâk rang-rang sampè' matè mangkèn. Kèng mon nèka, wah, bisa nyebrang aèng nèka kènèng ghibâ ka Suramadu, kènèng palako ghu'-lagghu' nè. Nèka bâ' ajhâri kèya, ghellâ' matè ta' èajhâri ta' napa. Oh iyâ, èajhârna, Cong, èajhârna bi' ko'. Kèng jâwâbna, "Sè ngakan roti ro sapa?" Roti polè. Ghi pon burung ta' onèng ghulâ. Ya wis, istirahat è bâbâna ghunong. Ghu ta' pas bâdâ bâto tello', Ka'. Bâto tello' nèka bi' Nabbhi Isa pas èosap. "Kuni dzahaban." Yo, dhâddhi emmas kakè. Wah, dhâddhi emmas. Mejjhit polè santrè. Kèng sè mènta ajhârâ, la jelas ta' kèra, tako' ètanya'aghi sapa sè ngakan roti polè. Anu nèko bâlâ ta' kèra èajhâri. La jelas la sè ngakan. Akhèrra, pas atanya sanèka, "Bâh, ma' tello' emmassa. Ghulâ bân sampèyan kan nèng kaduwâ. Èpaka' kemma'anna polè emmas, jhâ' nèng kaduwâ ghulâ bân sampèyan." "Arè, Cong, arè bâgi kakè." "Anèka?" "Oh, arè ta' andi' rèya." "Bâ nèka dhing sèra nèka?" "Lha, arèya bi' ko' èbâghiyâ ka sè ngakan tang roti ghellâ'." Pas nyambit, "Ghulâ sè ngakan, Nabbhi. Billahi ghulâ." Tapor kelap rè billahi ghulâ. Anèka, mon urusan bân dhunnya biru manossa, Ka'. Urusan bân èlmo ghi' buru. Jhâ' kèng mon teppa'na dhunnya billahi ghulâ, ko. Ghulâ, ghulâ billahi rè. Ghulâ ghellâ' kèng ta' kalèro sè nyambit, terros sala rè. Ghulâ. Berarti nèka andi' ghulâ ghi, ghulâ duwâ' ghi, ko. Jhâ' ghulâ sè ngakan nèka. Ghulâ billahi ongghuwân nèka, èngala. Nabi Isa mèsem, enga' ka santrèna sè nga' nèka nè peppa'na ta' kaè nè. Nabi Isa mèsem pas dhâbu sanèka, "La, Cong, kala' kabbhi tello' bi' kakè nè. Ko' lo' mènta. Ko' ta' parlo. Ko' pola kèng parlo, ko' apa tinggal raghâ ghunong remmas kèya. Kala' kakè, ko' kèng lo' parlo dhunnya, ko'. Tapè, hadza firaqu baini wa bainik. Kèng kakè apèsa bân ko', yâ. Kakè ta' ollè noro' engko' polè. Dhâddhi kala' kakè la pakè tojjhuna dhunnya, wis la kala' dhunnya. Kèng apèsa bân ko'." Oh, ta' napa kor nèka bâgi kabbhi Nabi Isa, yâ. Wah, pèsa hadirin, bu. Wah, terros ka bârâ' lao', ngèbâ emmas tello'. Anapa dâpa' ka Bul Matet pas èambâ' rampok katello, Ka'? Cang rampokka. Hebat dâ' kè', ko. Ollè tello' sakalè ngadâ' emmas rè. Akhèrra èrampok hadirin, jhâ' la kasorang alabân katello, Ka'. Matè, Ka'. Langsung matè nèka. Ètapor cèthagghâ katello, è. Ngallè emmassa èkollè rampok bi' sè jhâlân sè katello ka bârâ'. Dâpa' ka rampènang. Macem lapar kadâ', pola jhâ' ngakana ghâllu, makè emmas la andi' tong idhâng. Katello nèka andi' tong idhâng, andi' sakiloan idhâng. Mayu, sapa sè mellèya? Wis ko' sè mellèya, mangkat sèttong. Sè kaduwâ' pas arembhughân. Dâ' iyâ bhâi, Kè'. Emmas rè tello', yâ. Ha. Sè mellè nasè' dhâggi' pola jhâ' empatè'na bhâi. Emmas rè ma' lè andi' tong satengnga'an ko' bân kakè. Nyaman, jâ, nyaman. Sè mellè nasè' dâteng, hadirin, ko' ta' pas ètapor cèthagghâ, matè, Ka'. Iyâ, ontong rè, Kè', sè la nasè' ollè ta' ghin mellè dhibi' bâdâ sè mellèyaghi emmas andi' tong satengnga'an, ngakan, hadirin. Ternyata sè kasorang ghellâ' ketika mellè nasè' padâ mèkkèr kèya. Arè pola sè kaduwâ' jhâ' èracona bhâi, ma' lè emmas sè kollè engko' kabbhi. Sè kasorang matè gara-gara èpatè'è bi' sè kaduwâ', sè kaduwâ' matè gara-gara nasè'è la bâdâ raconna, hadirin. Adâ' mèlo, amolaè dâri sè berjuang dâ'-adâ' sampè' ka sè arebbhu', adâ' mèlo. Ta' osa ka akhèrat, è dhunnya ampon coba, ampon calaka. Nèka mon la kadhung dhâddhi lan-jhâlânna ta' salamet dhunnya sè èkaollè, sè èbâng-tabâng bi' manossa, hadirin. Tapè mon èporè bhunten, pas èbâdâ'aghi acara pangajiyân kadhi mangkèn, dhunnya sè nya'-bânnya' dhâddhi lan-jhâlân salamet kalabân acara pangajiyân. Amin. Allahumma. Tuan rumah, Ibu Nabiah, Pak Sahrawi, Pak Matsuli, sè bâdâ'aghi acara, biaya bânnya' sè èpakalowar, mandhâr èghântè'è kalabân ghântè sè langkong bânnya' polè. Ajunan sè hadir, kalabân barokana pangajiyân, mandhâr èpalanjhâng omor sè barokah. Tekka hajhât dhunnya akhèrat, na' potona solihin solihat, èpadhâddhi orèng sè salamet, mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah, mandhâr ghi' bisa anyalasè ka makamma Kanjeng Nabi. Kalabân barokana pangajiyân sè hadir, mandhâr mon bâdâ sè andi' masalah bi' Allah èangka' masalana. Sè hadir mon bâdâ sè andi' panyakèt, bâdâ sè songkan bi' Allah èangka' panyakètta. Sè hadir mon bâdâ sè andi' otang bi' Allah èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Wah, ko' amin, Bu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sakèrana ka'dinto sè bisa èpadâpa', ajunan jhughân lesso, Ka', bân ta' langkong saporana katerlambatan dân kaulâ, Ka', ghi. Bânnè unsur kasengajaan, tapè la takdir Allah padâ remma'a polè, la berangkat lagghu, tapè ghi' bâdâ kendala. Bah, du'a ghi, ngèrèng pas tutup kalabân du'a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا بقوله لا إله إلا الله هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم وخصوصا إلى حضرة المرحوم Bapak Arnayan وأصوله وفروعه وأهل بيته وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا وما تصدق Bapak Matsuli وبابا Sahrawi وإبو نبية فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora tako' bâdâ bhâsa sè ta' pantes, ta' parjhughâ, kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi, ghi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Itulah tadi kalam hikmah yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin, Magister Pendidikan yang datangnya dari Durjan Kokom Bangkalan. Semoga apa-apa yang telah beliau fatwakan menjadikan keberkahan bagi kita fid dini wad dunya wal akhirah. Dan hadirin, serangkaian acara telah kita ikuti bersama, sekaligus ditutup dengan doa oleh beliau tadi. Dan saya sebagai pandu siar pada kesempatan siang hari ini mohon undur diri dari hadapan Anda sekalian. Manakala ada tutur kata yang kurang berkenan di hadapan Anda sekalian, mohon maaf yang tiada terhingga. Dan itu mutlak dan ansih datangnya dari pribadi saya sendiri, dan apabila ada kelebihan dan kesempurnaan, itu mutlak dan ansih datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhiran khutma safada maka